Lah jo amak-amak ge sato kini lai. Oi, jan main bahaya lai. Manga, Kak? Tuak suruah mancaliak ka di YouTube, Tuak. Iyo, Pak, preman nan siaran lansuang tu kan? Iyo. Ah, caliak di YouTube channel Atuak, Dodi Atuak Pariangan. Ide, ide. Nyo mah full tu mah. Ah, sip. Alhamdulillah, bendera tadi lah kami barasiahan baliak. Mungkin salasai acara ko kami barasiahan keseluruhan dan bendera kami simpan. Yo, sip. Imbauan Tuak ka urang rantau, Tuak. Iyo, Tuak. Iyo, Tuak, lai, Tuak. Oi! Oh, dapek. Ah, suhu bana nan mamulai ka anak-anak lai ko, ha. Ako yang baru dapek, ha. Kia, kia, kia. Tunggu ta urang turun lu, ha. Kia. Lah, mulai. Urangnyo ka turun lah. Siap. Lah, bendera lah kami barasiahan baliak. Masih tunggu penyimpanan bendera tadi baliak. Lah, anggota lah takumpua sadonyo. Lah, siap-siap apo lai? Satu, dua, tiga. Ah, siap. Ah. Duduk, yang di depan duduk, yang di depan duduk. Satu, dua, tiga. Lagi, lagi. Jadi, ikolah acara kami dari jam 11 tadi sampai jam urang asa. Kalau seandai berkenan dengan video kami, silakan like, komen, dan subscribe. Dan kami tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan like, komen, subscribe, and share. Mantap. Nia. Oi. Oi. Nia. Ah, kami lah salasai. Kondisi tingga bisuak untuak marobohkan lai. Jadi urang lah azan, acara kami tutuik. Masih ado je nan ingin bafoto lo. Ko kini goro untuak pambarasiahan lokasi. Nah, ko sabagian anggota lah banyak goro. Di ma kampuang? Yo, di ma Kalimantannyo? Kok ado urang manonton nan? Barat. Oh. Kirim ka pena juga. Hah? Kirim ka pena juga. Dok video lansuang. Yo. Ndak usah kirim nah. Oh, ndak doh. Seru. Di channel YouTube lah caliak. Lah sadang barasiah lahan, lokasi. Nah. Pakiah lah barasiahan sarok. Ya. Sarok. Kan untuak tong sampah, Cek, ah. Ko lalu tong sampah, ko lalu mi di SD ko lalu lo. Ni be posko SD. Nah, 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 nampak lah. Lamo tu kan. Ah, lah barasiah. Jadi untuak terakhir nanti tingga mambukak batang pinang lai. Jadi kalau urusan sampah, sagalo sasuatunyo lah kami siapkan baliak. Jadi lokasi yang punyo sawah lah aman. Kopi, kopi. Bos, kopi ciek, Bos. Woi, jan manyuruak, jaleh jo lah, ha. Malu urang lapau. Urang lapau pamalu, wah, caro gua. Wah, induik tanyo, induik, induik, induik. Beres tu gini ya. Urang kadai, alhamdulillah, panen kini sanak. Panen. Hah? Ndak doh. Maambiak video lo. Nah, iko kali. Alhamdulillah, mulai kapatang. Jadi kini langsung siap. Zi, Azi, Zi. Nah, niko ka balanjo nan surang ko. Balanjo lah ya. Kini lah untuak ka marabahan batang pinang. Jadi sahari kini siap. Acara salasai, batang pinang rabah. Urang yang punyo sawah aman. Jadi kalau ingin mangolah sawah, urang punyo sawah bisuak ndak mangaduah lai. Kalau untuak sampah-sampah tadi lah salasai kami kumpuakan dan sadonyo lah barasiah. Ditingga untuak Oh, tingga marasiah lahan. Eh, Dek, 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 jan siko lah, lah kubuang. Dek ditanam barasiah lah. Rit. Awas. Tingga kalau no batang pinang, batu untuak sampah dalam. Batu tigo utang. Lah. Ado lai. Kalua batang pinang lai. Nyo isuak-isuak dalam sawah urang. Iyo. Isuak tanah nyo nak kalua. Lah. Ayo. Hah? Tigo apo? Iyo, tigo. Batu ciek lai mah. Eh, tapi iko lah tanah. Lah ndak manggaduah ka sawah lah, lah salasai lah mah. Nyo tu nan paralu bana lo nyo. Jadi tingga manimbun bekas lubang. Jadi ikolah video terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di itu nah cek lo ha. Nah. Hah? Terakhir lah sinek, kalau tadi tu lah jaleh, Rai.